Ar fed e vije brav golo ar bladenn a zo memestra a-bouez daoust ma ne vez ket gwerzhet kalz pladennoù fizikel ken. Setu hon oa c'hoant e vije un dra bennak ispisial. C'hoant 'moa e vije ul livadenn peogwir e kavan ne 'z a ket kement war gosad eget ur poltred. Soñjet hon eus goulenn digant Rachel Berthou, un arzourez yaouank. I oa e Korsika, enfin i zo atav o chom du-hont. Ne oa ket tu dezhi ober ur portred gwirion. Setu n'eus goulennet diganeomp e kasfemp dezhi poltriji. Graet en deus al livadenn hag tremenet n'eus eurvezhioù war a seblant d'en ober. Kontant-tre omp gant an disoc'h, kavout a reomp eo un objet arzel ouzhpenn an objet arzel a zo dija ar sonerezh. Benn ar fin ez eus livioù un tammig a glot ivez gant emezi, livioù tammig vintage adarre.